Naam, musidɓe julɓe ndaarooɓe kumpital nokku kala ka wonirɗon, haray hiɗen ombude dambugal ngal ka kiikiiɗe ɗo, no anndirɗon non, ñallal ngal fof hari hiɗen Genève. Genève, no anndirɗon non, haray ko mojobere Guinéen ɓe e yiɗuɓe Guinéen ɓe e kawtal wonɓe France ɓattiiɓe Genève, ko ɓe wonno ko organise ɗo hannde barbecue. Haray non ñaamaama ɗo haa haaraama, kono en waawataa seedde ɗo, enen e Hajja Sow en, en waawaali yewtude. Hajja Sow en, no anndirɗon non, ɓe présentoto kamɓe tigi. En fewtinay ɓe micro on, haray ko jeyaaɓe e sonnaaɓe wakkiliiɓe, sonnaaɓe kakaraaɓe, jeyaaɓe e musidal men, halfinaaɓe piiji buy e nder Genève on ɗo ɗen. Haray on jaaraama, Hajja en. On jaaraama. Naam, yeetee lan innde mon e préfecture ka iwi ɗon e ko honɗum ɓe halfini on Genève ɗo? Haray, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka kumpital e ka aduna Allah on fof woniri, wi'ani on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min innde nden ko Hajja Num Hawa Sow, jibinande Doŋol Tuuma Pita, district Bullere, meɗen hoɗi Hoore Cangi e Soomo. Soomo ko ɗon mi jomba. Ko ɗon kadi woni ka amen. Haray Allah no waɗi arsikeeji ɗin Genève, Suisse ɗo, fewndo ɗo. Ok, haray miɗo ɓuri tamƴinaade neeɓi seeɗa ka seeni ɗon Genève ɗo. Haray ɗo waawi mi yeetaade hitaande? Haray mi arno ɗo juin 2010. Ok, 2010. Ok, 2010, 2023 woni ko ɓuri fanɗude fof duuɓi, 12 ans. E duuɓi 12, no yahde 13 on. Ɗum ko buy e nder ngurndan neɗɗo. Haray seenagol on ɗo ko sabu resegol on woni ko seeni ɗon ɗo. Ko sabu dewgal. Ok, haray jooni non en tawi ɗo sonnaaɓe buy no gaa ɗen kadi. Yalli onon sonnaaɓe resaaɓe ɓen Genève ɗo, hiɗon heɓude difficulté no waawton wuurirde ɗo onon e ɓeynguure mon e moodiɓɓe mon? Haray, caɗeele si no woodi. Haray ɗo taw ko adii kon men innay alhamdulillahi rabbil alamin. Ɓay tagaaɗo on ka o woni woo, o heɓay welo welo, o heɓay kadi satteende. Haray non meɗen waawi innde alhamdulillah, men alaa ɗen catteele ɓurtuɗe. Haray catteele ko men mari kon ko ko tagaaɗo wondata kon. Haray alhamdulillah. Ok. Ko mi faalaa lanndaade kadi ko telen makko yowondiri e fii ngurndan sonnaaɓe ɓen nder Genève on ɗo ɗen. Hiɗon anndi haray ko hasii kon mawɓe men ɓen Afrik, si tawii ɓe ɓattii, si haɓaama kadi lancata. Kono gaa ɗen hara mawɓe ɓen no woɗɗi, ko hasii kon buy si haɓaama gaa, kara han waawirta moƴƴude, sabu haray moƴƴinooɓe ɓen ɗuuɗaa, maa jenteteeɓe ɓen ɗuuɗaa e nder ɓeynguure nden, nde tawde haray ko kañum tun woni gaa. Yalli cerle no waɗde Genève ɗo hakkunde resindirɓe ɓen? Ɗen waawi inndude ka aduna ɗo fayda ka wonaa woo, wondete sertete. Haray ɓe Alla ittidi arsike mun on, hara si lanni no sertude. Kono haray ko tawata arsike on lanni. Ɓay ɗo no waɗa mokobaaɓe yewtooɓe fii mun. Fayda ɗo si yehi haa woɓɓe hara arii ɗon, ko woni ko inneten haray arsike on lanni. Ehe. Nder min ko mi humpitii kon. Ok, no geli kadi e nder Europe fof no ɓuri mettude wonde kaka wonɗon ɗo Genève, nde tawde hara kamɓe ɓe tawaaka to de Union Européenne, hara kadi kaydi welaa heɓude. Ko honɗum marɗon ko yeetotoɗon yimɓe wonɓe nokku goo, hara hiɓe yiɗi arugol installoo Genève ɗo ɗen, arugol hoɗa ɗo? Haray ko adii kon, fayda tagaaɗo ka o woni woo, so yehi haa o adaptike ɗon, o heɓii ɗon wano piiji ɓurɗi e kelɗude ko inneten wano jibingol ɓiɓɓe, maa wonii ɗon duuɓi buy. Fayda sa waawii wonde ɗon, si tawii ɗa naɓidude e diina maa kan, haray ɗa waawi muññorde ɗon. Kono ko annduɗen kon souvent, tagaaɗo haray no yiɗi avancugol. Wano min ko mi innata wano faalaaɓe arde gaa, haray welaa fii ka debbi. Welaa fii, surtout si on tigi alaa kaydi, wano ko inneten kon nationalité, haray welaa fii. Parce que ɗo haray affaire golle ɗen ka yaaɗaa woo ko kaydi ɓe lanndoto ma. Ɗum kay non si on tigi alaa kaydi ndin haray c'est pas facile. Haray welaa fii. Haray hiɗon woɗɗi Afrik, ka jibinaɗon e tumbo ɓeynguure mon. Yalli kenenta wulaa ɓeynguure nden nanngataa on? Nanngay men. Fota non. E ɗi fow majji. Wano ko annduɗen kon enen ka men, wano ɗii surtout ko wonɗen ɗoo, haray musidalji ɗin ko ɓuri kon fow yiiday. On tigi yahay salmina honno mawɓe mun, yiiday e miññiraaɓe mun, kotiraaɓe, neene gootooɓe, denɗiraaɓe, a yi'ay famille on fow. Kono gaa, enen en innay ɗun no manki moƴƴa. A yi'ataa famille on presque. Haray famille maa on ko ɓe wuuriduɗaa ɓen. Haray ko ɓen ɗon woni famille on tigi. Kono ɓen ɗon haray hiɓe, en innay kadi ɓe représenté huunde mawnde. Parce que min personnellement, lan waawi innude, ɓori mi yalti ka amen, woni jooni dans les 20 e goɗɗum. Duuɓi 20 e ko fayi. Duuɓi 20 e ko fayi. Kono ko mi innata welo welo an ngon fop, ko e ɓee musiɓɓe an julɓe ɓe mi wondi ɗoo, e baŋŋeeji ɗin fow, e Lagine on fow. Eyi, ko menen woni senndodude welo welooji ɗin fow. Eyi, haray on tigi hattoto, kono kaka enɗan. Ok. Ko mi faalaa lanndaade on kadi, no yaawaa ko men yi'ata ɗoo ka sonnaajo halfinaa mojobere hara ko duhiiɓe e suddiiɓe. Mais onon hiɗon halfinaa ɗum. Ko honno waawɗon naɓirde ɗum? On yaafoton faamaali fota question on, hara no halfinaa duhiiɓe e sonnaaɓe. Wonagol président mojobere hara sonnaaɓe no ton, duhiiɓe no ton. Men woowaa yi'ude ɗum fayda ko ɗuuɗi. Onon ko honno waawɗon naɓirde kon ko halfinaɗon? Haray ko adii kon, ko ballal Allah, ko dokkal Allah. Alhamdulillah. E ko jamaa on kadi waɗi. On tigi innay ko Allah waɗi, ko jamaa on kadi waɗi. Allah ƴetti teddungal ngal, halfini on tigi. Hino weltori, hino tori Allah ballal, yo Allah wawnu ɗum jogitagol, hara heɓaali hersa e mum. Ehe, no tori kadi du'a. Haray ko honɗum marɗon ko yewtoton jooni ndaarooɓe kumpital nokku kala ka ɓe woniri e nder annal e gollooɓe kumpital fof? Haray ko adii kon, meɗen weltanii kumpital hattirde e weltagol. Ɓay kala ko feƴƴata hannde e nder aduna on, a humpitoto e kumpital partout dans le monde. E ka welo welooji, ka tanaaji, e fof kumpital hino tawa. Haray meɗen weltanii ɓe, meɗen jarni ɓe, meɗen du'anii ɓe, yo Allaahu subhaanahu wa taala yo ɓeydu polgal ngal e softeendeeji ɗin fof, danda kala masiibooji, yaa Rabbi. Haray musiɓɓe julɓe ɓen fof hino weltana. On jaaraama, min weltanike on. Awa, on jaaraama onon kadi, haray ko saɗi ko tooli, on weltanaama, foti non, foti, foti. Ok. On jaaraama musiɓɓe julɓe ndaarooɓe kumpital, haray ko ɗo wonɗen fermude programmeji men ɗin hannde, e enen e présidente men on ɗo. Haray min weltanike on jokkagol men hitande ma weeti, haray meɗen habbi kadi kala ka événement woni, ka Guinéen ɓe waawi fottata, kumpital si heɓi feere yahay tawe, anndina jamaa on ko honno yimɓe men ɓe wuuriri e ɗe leyɗe janane, e tentini télé makko yowondiri e télé ma Occident on. Haray min salmini on, min torike on jokkagol e men, min torike on kadi abonagol, min torike on partagegol kadi e vidéoji ɗin fii yo jamaa on waaw heɓude nafooje ɗen, nafooje ɗen huɓɓita jamaa on fof. Meɗen wi'a assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.